Tej hav zoov nuj txeeg no mas tuaj kuaj nyas ib leeg li no xwb mas tsis tau luag kiag pob tej no na. Ua, neeg tuag los sav, cas leej twg lam muab tua tuag rau qhov no es ho tuag tib pob, tib tug pob txha tawm tas li no ne, tsis tau luag kiag pob qhov no. Hav zoov nuj txeeg no tseem pom neeg tuag li no thiab mas ub tsis tau luag kiag. Pais lauj, tsis tau luag kiag. Cas cov neeg phem no yuav muab peb cov Hmoob tua ua dog ua dig li no thiab mas, tuaj tuaj lam tuaj ntsib li no mas tsis tau luag kiag lawm. Kwv tub, kuv twb coj koj los txog niam ntxawm lawv lawm ces tau ib hnub ib hmos no ces kuv rov lawm na. Tsam koj niam tij lawv txhawj txhawj thiab lawv tos tos kuv thiab kwv ntxawg. Ua li ntawd mas tij Vam, es koj mus koj tij laug, twb yog muaj koj es pab pab puv kuv los txog koj niam ntxawm lawm los? Yog tsis muaj koj ces ntshe xyov kuv twb zoo li cas tom qub zog lawm tij laug. Ua tsaug nawb, qhov koj pab pab puv kuv los txog, es koj mus koj nawb mog. Tsis ua li cas li os kwv tub, ua kwv tij nyob ces sib pab thaum txoj sia yuav tu no ntag. Yog tsis sib pab thaum no ces yuav ua kwv tij nyob ua dab tsi na me kwv. Yog kawg mas tij laug, ua kwv tij nyob ces sib pab thaum muaj txoj kev nyuaj siab li no xwb os. Es kwv tub, kuv saib los koj tus mob twb kheev me ntsis lawm thiab ces, es kuv rov qab mus nrhiav koj niam tij lawv lawm nawb. Es nej nyob no ces ua zoo saib os, muaj muaj neeg phem muaj muaj tub rog, sawv daws mus qhov twg los ua zoo saib nawb. Yog kawg mas tij laug, es koj los ib yam thiab os, yog koj mus pom niam tij lawv no ces koj ho coj niam tij lawv los nrhiav peb los nrog peb ua ke os, es kom peb coob peb thiaj tau luag tij laug. Aw, ua li mas kwv tub, twb pom nej chaw lawm ces kuv mus txog koj niam tij lawv es kuv mam li coj koj niam tij lawv los. Es nyob no ces ua zoo saib nawb, es kom koj tus mob thiaj zoo sai os. Cuaj, cas koj yuav khiav tib tug txog siav qhi li ko, muaj dab tsi no? Txiv ntxawm Tooj, kuv kom neb nrog kuv mus, tab sis nrog kuv mus kuv mus ntsib ib niag poj niam tuag nyob tod, lub ntsej muag twb ua pob txha tas li lawm, tsis tau luag kiag li os, peb txhob nyob qhov no lawm na, es peb mus nawb. Cuaj, koj puas pom tiag mas? Kuv pom tiag tiag ho, siab dab ho. Kuv pom es kuv thiaj ntshai kuv thiaj khiav los rau qhov no ntag ho, thiaj los ntawm nej no ntag, tsis tau luag li ho. Cuaj, koj rov qab coj pem saib dua pom yog tiag. Tsis tau luag li daus, tseem coj koj mus saib thiaj mas ruam thiaj coj koj mus xwb os, niag neeg tuag ntawd tau luag li ho. Koj tsis kam coj pem saib ntshe koj lam dag kuv pob Cuaj. Daus, daus, koj tseem hais tias kuv dag koj li cas na, kuv plig twb poob tas no lawm, kuv twb tsis tau luag los no lawm na, tseem hais tias dag koj thiab, dag nej cas no. Ub, Cuaj, kuv xav pom zoo ntshai mus li cas na. Me tub daus, me nyuam yaus tsis paub dab tsi li ntawd, pheej yuav hais lus dag ntsuav li ntawd. Luag tej hlob pom lawm ces yeej pom tiag los mas, es pheej yuav hais ub hais no tas npaum li no. Cuaj, yog koj twb pom tiag tiag lawm no ces los peb noj tshais tsuag tsuag peb yuav mus lawm. Tsis tau luag nyob qhov no lawm lauj. Tsam ib pliag tub rog ho nyob zaj no thiab ces lawv ho pom peb ces lawv ho muab peb tua thiab Cuaj. Es los txog lawm ces los peb noj tshais tsuag tsuag peb yuav mus nrhiav qhov chaw tshiab nyob. Ua li ntawd mas txiv ntxawm, kuv yeej pom tiag tiag ho, los txog tod ces kuv pom txaus tib tug zoo cas ces ntsej muag twb lwj tas li os, tshuav pob txha lawm xwb ces tsis tau luag li lawm, es peb txhob nyob lawm, peb mus na. Xwb, mus ceev nrooj, yuav tsaus ntuj ho, tsam no lig lig lawm kuv tsis tos koj ntag ho. Pov, Pov, muaj Mus ib hnub no kuv sab li sab twb yuav tuag ntawm no, koj txawm kom kuv mus ceev npaum cas thiab na, wb yuav mus ntev npaum cas wb thiaj mus nrhiav tau lawv na. Tsis paub li ho xwb, mus ceev rooj seb mus puas ntsib lawv nkaus xwb ho, yeej tsis paub hais tias lawv nyob rau qhov twg li ho. Mus lawv nqa roob nqa hav seb puas pom lawv nkaus xwb ho. Yog yog, sab kuv dhau os, cas tseem hais li ntawd thiab lauj. Tseem kom tseem mus nrhiav pom lawv qhov twg mam pes nrog lawv nyob qhov ntawd xwb na. Sab kuv dhau lawm, mus kom txog tej qhov chaw zoo so ces no mus so ib hmo tso es tag kis wb mam mus nrhiav lawv dua na Pov na, kuv yeej mus tsis taus li lawm, kuv sab dhau lawm. Pov, koj ntes no ces wb so no ntag los? Mus xwb os mus xwb, luag nres saib seb puas muaj chaw zoo so xwb los mas, cas koj niam nkees tas npaum li, koj niam nug nraim seb luag puas so qhov twg xwb na. Kuv xav tias ntshe koj nres no ces wb yuav tau so no ntag no, kuv thiaj li hais li ntawd rau koj. Txhob hais lus ntau ntau, kav tsij mus ib pliag kuv kom so qhov twg mam so qhov ntawd. Pov, kuv nkees dhau, koj mus koj xwb, kuv tsis nrog koj mus li os, koj tsij mus nrhiav seb puas pom npawg tub los qhov twg koj mam rov qab los tos kuv xwb os. Tsis nrog koj mus li, sab tas mus no. Xwb es koj nyob koj los, tej no muaj tsov lauj, muaj dab muaj tsov ho. Hab yog kuv twb nkees lawm, twb xav tias ntshe kuv tau pw no, kav liam koj mus koj no los cas tseem hais tias muaj dab muaj tsov thiab no ces tsis tau luag li os, kav liam mas lam nrog koj mus lauj. Ne ne ne, tub nkees os, hais txog dab txog tsov mas muaj zog kawg sai os. Mus na, txhob tham tham ntau na. Hab yog yog tej no tseem muaj dab muaj tsov ces kav liam mas lam nrog koj mus. Ub, Pov, ces zoo nkaus los ib hnub no kuv mob plab kawg li as. Ub, ntshe kuv tau mus nram hav zoov tso hab. Ne ne ne, puas tas kuv twb kom txhob noj ntau ntau thiab txhob huas heev, noj ntau ntau thiab huas heev li ko ces mob plab li ko tiag. Pov, yog tias tsis noj heev thiab tsis huas ceev ces noj tsis yeej koj ne, ib ntsis koj muab noj tas kuv kuj tsis tau noj thiab Pov. Yog li ntawd ces kav tsij mus tas zoo tsis tuag tsam koj rau quav loj ris ntawm koj thiab. Ub, mob plab ceev dhau, tsis tau tsis tau. Xwb xwb, mob plab thiab tsis tab kuv thiab xwb. Kav liam mas zaum no xwb, tau luag mus deb li, tsam muaj ub muaj no thiab tau luag zaum no txeeg no. Ub, cas zoo nkaus dab tsi nrov nrov tid ne. Saib saib yog dab tsi os. Ub, tsov sab, tsov lawm, tsov. Pov, pab, Pov, pab kuv, tsov. Pov, pab kuv, tsov. Maum xwb os maum xwb, cas koj yuav nkag tib tug niag zoo nkaus aub nkag koj los xwb es koj mob plab heev los? Pov, tsis yog mob plab Pov, tsov, tsov nyob nrad Pov. Pov, pab kuv, tsov nyob nrad. Ha, koj hais dab tsi no? Koj hais tias qav nyob nrad no los maum xwb? Qav xwb es ntshai dab tsi no maum xwb os maum xwb, cas koj yuav xuaj tas npaum li os? Pov, niam yog qav los cas na? Tsov na, tsov tom lag ntseg dab tsi tsis hnov los cas lauj? Maum xwb os maum xwb, lag ntseg lag ntseg li cas? Koj es hais lus zoo nkaus twb tsis muaj sia lawm na, zoo nkaus pa twb tsis tawm tag nrho lawm es kuv ua cas hnov zoo na. Pov, Pov, cas koj yuav tsis hlub kuv kiag li os? Tsov twb yog muab kuv tom nrad los mas, es tsov tom kuv lawm ces koj zoo siab kawg los Pov, Pov. Pov, Pov, cas yuav dhuav kuv luaj li os? Ua cas kuv los yuav koj los li no, yeej tsis hnov koj ib lo lus zoo li, hnov koj lub suab cem kuv xwb os Pov, kuv dhau. Xwb, es yog li ntawd koj puas tau mus plob li na? Yuav tau plob li los ua cas? Pom tsov xwb ces kuv plab zoo hlo ces kuv rov qab los lawm xwb os, ntshai dhau lawm Pov lauj. Koj yuav coj kuv mus nrhiav kom tau lawv ces wb txawm mus, muab hmo no mus wb tsis pw kav liam os Pov. Maub maub li cas? Tsam no es tsaus ntuj tsaus teb nti na, twb tsis pom kev, ib lub teeb los tsis muaj na, es wb yuav mus tau li cas no? Ntshe wb mus mus tsev, tsam ib li poob qab tsaus tuag xwb os. Ub, cas lub ntuj no tseem yuav tsaus thiab, yuav cas pw ib hmos kaj ntug lauj. Es xyov yuav nyob li no yuav ua dab ua tsov luag mus txog thaum twg li os Pov? Kuv los tsis paub li lawm thiab os xwb. Los nyob ib hnub xam ib hnub es mus ib hmos xam ib hmos. Thaum twg ntsib lawv ces mam li nrog lawv xwb os, tsis pom qab mus qhov twg lawm thiab, tsaus ntuj tsaus teb nti li no ces koj twb los lawm ces los ntawm no es ua hmo tsuag tsuag noj es wb yuav pw os, tsis tau luag lawm os, tsam no lig lig lawm thiab. Ub, tsis tau luag kiag li tej niag hav zoov no. Ub txiv, peb twb nyob qhov no tau ob peb hnub no lawm ces peb tshais chaw na. Npawg Tub los twb tau zog lawm thiab ces peb tshais chaw mus nyob qhov tshiab, tsam ho muaj nyab laj tuaj thiab os txiv. Tsis tau luag lawm lauj, peb nyob ntau hnub no na. Ua li ntawd mas npawg Riam thiab yawg laus, kuv los twb kheev me ntsis lawm thiab ces tag kis pom kev peb tshais chaw mus nyob qhov tshiab na. Ua li ntawd mas cov me nyuam, kuv ua txiv los kuv yeej pom zoo li ntawd thiab. Peb twb nyob no tau ob peb hnub no thiab ces tsam ib pliag ho muaj nyab laj muaj neeg phem tuaj thiab ces tag kis tso es npaj es peb mus nrhiav qhov chaw tshiab nyob na, peb txhob nyob qhov no lawm os. Thaub, nej mus yos yos tau ob peb hnub no es no puas ntsib cov kwv tij neej tsa nyob rau qhov twg li mas yawg Thaub, peb yuav mus lawm qhov twg os? Niam, npawg Zeb wb yog ob tug hluas wb muaj zog wb twb mus yos deb tshaj kuv txiv, wb twb mus yos qab roob qab hav tsis pom peb cov kwv tij neej tsa tom zos tom ib tug nyob qhov twg kiag li os, es peb thiaj li tsis pom qab mus qhov twg li os, es tag kis seb kuv txiv ho coj peb mus qhov twg ces peb mam li mus qhov ntawd xwb os niam. Ho yog yawg Thaub laus, yog li ntawd nej twb mus yos tau ob peb hnub no los tsis ntsib leej twg li, tsis ntsib kwv tij neej tsa qhov twg li, peb yuav mus nyob qhov twg thiab peb yuav lawm qhov twg os koj txiv? Tsis paub li os pog laus, ntshe cov kwv tij neej tsa tom peb zos tod es nyias ntshai nyias ces ntshe nyias khiav mus nkaum nyias tas lawm os thiaj tsis pom ib tug li os. Txawm tsis pom los puas chawj los mas, peb twb ob peb leeg lawm ces nyaj yuav tsis ntshai thiab. Peb kav tsij mus kom kawg qhov uas tsis muaj kev txaus ntshai lawm. Ub, yawg Thaub, cas lub neej no yuav mus nyuaj tag npaum li no, peb yuav ua cas nyob li no mus txog thaum twg na? Kav liam mas pog laus, lam nyob li no ntu puav seb nyaj lub teb chaws no yuav zoo thiab, nyaj yuav tsis muaj kev ua tsov ua rog ntxiv thiab. Es peb lam nyob li no es thaum twg zoo ces peb mam li ho mus rhawv zej rhawv zos tshiab pog laus. Ub, los ib hnub no sab sab li cas ci niag qaib no ntev tag npaum no tsis paub siav li ne, tsaug zog thiab sab kawg li lawm os. Tub Plig, cia koj tus qaib tsuag tsuag, kuv tshaib tshaib plab es kuv noj tas kuv yuav pes pw os. Xyov li os Daus, kuv twb ci thiab tig kawg los tsis siav li os. Ntshe tsam no lig lig lawm ntshe koj sab thiab koj tshaib tshaib plab lawm tiag os. Peb tuaj nyob ib qho ciav to no, puas ntxim muaj nyab laj tuaj nrhiav peb mas? Me tub Daus, tuaj nyob tej qho hav zoov es txias to, hav ntoo loj li loj li no xwb, nyab laj tsis pom peb li os me tub. Es tub Plig ci tsuag tsuag ces koj noj tsuag tsuag es peb yuav mus pw os, lig lig lawm thiab, tsam tag kis peb ho yuav mus qhov tshiab tsis tau luag na me tub na. Cuaj, tsaus ntuj no koj puas ntshai tus neeg tuag pov tag na? Tsaus ntuj li no ne cas thiaj tsis ntshai na Daus. Kuv xav txog tus neeg tuag pov tag ces kuv twb tsis tau luag pw lawm thiab hos Daus. Ib pliag pw ces kuv tseem tuaj hnub nrab xwb hos Daus, tsis tau luag li hos yawg. Ub, Cuaj, kuv xav mus xav los mas koj tseem ntshai tshaj kuv. Daus, Daus, koj es yog niag me nyuam yaus tsw quav tsw paus qhov twg twb tsis paub na es thiaj li tsis paub ntshai na. Luag tej laus no, luag tej ntshai ntshai hos, ntshai tuag hos. Ub, Cuaj, koj tsis tau hauj lwm kiag, koj twb loj mus ko los koj tseem ntshai thiab. Ob, cas tus Daus no es yuav mus hais ub hais no li ne, me nyuam yaus no cas yuav txawj hais ub hais no rau yus tej laus no luaj ne. Tub Plig, ci koj tus qaib ntawm koj tsuag tsuag es muab rau me nyuam yaus noj kom me nyuam yaus tsaug zog saib yog me nyuam yaus no es yuav mus tham lus ntau tag npaum li. Cuaj, yog koj tsis xav kom kuv hais lus ntau ces koj pes ci kuv noj. Twb muaj Tub Plig ci lawm ne, ua siab ntev ntev yeej yuav tau noj xwb mas Daus. Me nyuam yaus no. mus nkas nyob tsaug zog dhau.